Remind us to be still and know that you are God. Heavenly Father, hide us under your wing. Thank you for reminding us that to be still and know that you are God. Let us together sing this song called Our Father. We remain stand and we read Ten Commandments. Brah Ndu Păng mbơh jêh nau vay Păng ma phung kon bunuyh. Tâm 10 ntil nau vay nây, jêh tâm bar du kô̆. Du kô̆ lor lơn jêng nau vay tâm bar kon bunuyh ƀư đah păng nơm. Moh nâm nau vay nây? Nguay. Bar. Pe. Puăn. Geh đŏng du kô̆ tal bar jêng nau vay Brah Ndu đă kon bunuyh. Moh nâm nau vay nây? Prăm. Prao. Pơh. Pham. Sĭn. 10. 10 ntil nau vay nây jêng tă bơh Brah Ndu nơm đă, jêh ri geh lĕ Kôranh Brah Yêsu Păng ngơi tăch lĕ ntil nau vay Brah Ndu ntăm. Yêsu lah pô aơ: Ăn ay may rŏng ma Brah Ndu, Kôranh Brah ay may ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ uănh, jêh ri ma lĕ nau mĭn. Nây yơh jêng nau vay têh lơn, păng jêng pô nguay. Geh ntil bar tâm ban pô nây lĕ: Ăn ay may rŏng ma phung chiau meng tâm ban ma ay may nơm lĕ. Tâm ban ntil nau vay aơ jêng tâm ban ma lĕ ntil nau vay Brah Ndu ntăm. Lŏ dăn bơh kơi dăn nau vay nau sơm, lŏ dăn nau vay. Gĭt ndrel ma gâp he du ai nhêp măt gâp mbơh sơm. Bơ̆ ơi, hên maak hô ngăn ngên. Yorlah May yơh jêng Brah Ndu Abraham, Brah Ndu Yakôp, jêh ri Brah Ndu Isăk. Ôi aơ jêng May yơh jêng Brah Ndu mpôl phung kon. Yơk mbah, yorlah Kôranh Brah May jêng khư ngăn ma mpôl phung kon yơk mbah. Dăn pe hađăch Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh gŭ ndrel tâm mông aơ. Mbêng ăp nơm mpôl phung kon ma huêng Brah May. Ăn hên dŏng nau tâm rƀŭn ôi aơ, jêh ri geh ma nau maak bêng ler ma huêng Brah May. Kăp kơl tâm program hên dơm dăp jêh. Ăp nơm dŏng program, jêh ri dâk kan tâm program ôi aơ, ăn dơi bêng lĕ ma huêng Brah May. Kăp kơl ăn đŏng, kơt ti lĕ program bêng păng ma huêng Brah May. Kăp kơl ăn đŏng lĕ rngôch bâr mprơ, druh ndăm, kon se, hên bŭnh rach. Kơt lah hên mâu blau mŭnh mprơ, yor Kôranh Brah, hên nhhơr săk jăn, nuih n'hâm, măt nau mĭn, tâm rnê ma Brah Ndu. Gŭ ndrel ăn đŏng lĕ rngôch phung oh mon, oh hên, goh đơn, goh ŏk, gay ma nteh ngrông tâm rnê ma Kôranh Brah. May mŏk hên dŏng ăn ueh, ăn kloh, gay ma hên răk, gay saơ kô̆ khlay trong găl tâm nau May ngơi. Kăp kơl ăn đŏng ơ Kôranh Brah, Kôranh nơm nti. Ma păng mra nti nau Brah Ndu ngơi, jêh ri mpơl pă ma phung chroh May, bêng păng ma huêng Brah May tâm ban lĕ. Gŭ ndrel lĕ rngôch phung chroh, ƀa khân păng dơi hŏ tât ta. Ƀa khân păng mâu geh ôh tât ta, ƀa lăk kan ngai, dăn May gŭ ndrel, mâu kăp kơl khân păng, ơ Kôranh Brah. Kăp kơl ăn đŏng phung vay jêh lăt nau tâm rƀŭn, nkah ntrôl, gur lay, ơ Brah Ndu. Mâu kơ đŏng ê lor hên lăp mông tâm rƀŭn, mbơh sơm nhhơr siau, program kloh ueh, đăp mpăn ăn tâm ti Mbơ̆ nơm, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Please be seated.